Гьуьрметлу дустар, чи мярекатдал атанвай мугьманар, азиз тир балаяр, муаллимар. Чаз виридаз малум тирвал, 19 лагьай октябрдиз СтӀал Сулейманан районда зурба ва жеблу вакъиа кьиле фида. Райондин 90 йис тамам хьунин рекъем къейд ийида. И рекъем вичин лайихлу тӀварцӀелди тарихдиз фида. И кӀвалах себеб яз райондин къуллугъда гьам идараяр, гьам аялрин бахчаяр, гьам мектебар акъвазнава. Лугьун лазим къвезва, Цмуррин мектебдини вичин кьетӀен пай кутунва. Къе куь фикирдиз чаз «Баркаллу район, еке умудрин гележег» тӀвар алаз мярекат желб ийиз кӀанзава. Буюр, яб акала, къуй СтӀал Сулейманан райондин тӀвар даим вине, ам гьар са кӀвалахдиз бине, ам хъсан крарин чешне хьурай. Сагърай. Зи хайи район, лезги чилин мерд булах, несилрин ирс, дидед мани, руьгьдин агь, персерин, гьам индусрин, эрмени, и тӀварар мадни урусрин, вири гафар цӀурурна. Чун сагъ ама, лезги чилел кьил тик яз Шагьдагъ ама. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, азиз тир балаяр, муаллимар ва гьакӀни вири мярекатдин иштиракчияр. Чна машгьур район, чӀехи умудрин гележег тӀвар алай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин 90 йис тамам хьунин сегьне башламишзава. Чун и гуьзел тавханада къе шад гьалара гуьруьш хьун дуьшуьшдин кар туш. Чи виридаз машгьур район вичин лайихлу тарихдин 90 йис тамам хьунин къаршидиз гьазур хьанва. Ихтияр це чаз, гьуьрметлу дустар, Цмуррин хуьруьн мектебдин муаллимрин коллективдин, аялрин патай и важиблу рекъем, райондин тарихдин сувар мубарак ийиз. Къуй чи баркалладин таж алай, хушбахт, чна кӀевелай дамахзавай хайи район мадни гуьзел, авадан хьурай. Агат хъия хайи чилел, видни я ватан, хкаж хъия на парудал аватай са къван. Жуван ватан чил хуьдайвал, лезги къилих кьуьл хуьдайвал, рикӀел хкин лекьерин чӀал, мецел хкин лекьерин чӀал. Гьуьрметлу межлисдин иштиракчияр, къе чи мярекатдал чахъ галаз шадвал пайиз багьа мугьманар атанва. Еке гьуьрметдивди чна абурун тӀварар кьазва. Аминов Къачабек Аминович, Управление образования, начальник заместитель. Абумуслимова Венера Хамирдиевна, Управление образованиядин кьилин къуллугъчи. Алиев Али Рамазанович. Алибекова Раида Алибековна. Нуралиева Мусинат Рамазановна. Алисултанова Сирвижат Салмановна. Райондин 90 йисан юбилейдиз. Гамидова Сакинат Аслановна. Райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарнавай мярекат ачухун патал сегьнедал мектебдин директор Ханвердиев Абдулнасир Ханвердиевичаз килигзава. Гьуьрметлу тир юлдашар, мугьманар, муаллимар ва аялар! Чаз виридаз малум тирвал, мукьварал чна райондин чӀехи сувар, 90 йис къаршиламишда. Гьелбетда, 90 йис инсандин уьмуьрда има чӀехи вакъиа я. Амма тарихда има са чӀехи уьмуьр туш. Гьаниз килигна, заз ихтияр це жуван патай, школадин муаллимрин, аялрин коллективдин патай и чӀехи зурба сувар мубаракдай. Къуй чи райондихъ садвал, шадвал, мублагьвал артух хьурай. Къуй чи райондихъ гележег хьурай. Сагърай. Азиз дустар, чи уьмуьрдин гъетер, шадвал, чи къвезмай несил балаяр я. Алай вахтунда абур гьикьван гуьрчег ятӀа, къуй абурун гележег мадни гуьрчег хьурай. Ша чна гурлу капаралди чи балаяр къаршиламишин. Дагъустандин нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур, дагъларин юлдаш, игит бубайрин кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Баркалладин таж алай зи муг, зи чил, зи хайи район. Цуькверивди диганавай Сулейманан тӀвар, район, ви рухвайри абур гъанвай, вун чешнедин кар, район. Чун лекьер я, лекь лагьана, дегь-чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил гъура ваз фин тийидай. Чаз къуншуди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич яргъан лагьанач чаз цава рам авур. Я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. ЦӀипӀ лагьанач чаз садани вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садни рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел кьару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз хур виликну къал акъудай. Кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Лекь акурла чӀалагъани муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Тарих къизилдин, цӀарарин ватан, баркаллу рухвайрин, рушарин ватан, Сулейманан парк, чешнедин район, хуьн патал къарагъ кӀвачел, зи лезги халкь. Бубайрин мисалда лугьузва: кӀаниди квахьай кас ирид йисуз шехьда, ватан квахьайди вири уьмуьр амай кьван шехьда. И гафариз къуват яз, гьуьрметлу иштиракчияр, ватандиз къуллугъ авун, ам кӀан хьун, жув хайи, чӀехи хьайи муг хуьн чи гьар са касдин кьилин буржи я. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район ашкара тушир Дагъустандин са чил, са муг, са пипӀни авач. Вучиз лагьайтӀа зи хайи район баркаллу рухвайрални рушарал, мублагь багъларални чуьллерал, авадан хуьрерални кӀвалерал, бубайрин ирс-адетрал машгьур я. Нубатдин гаф чи шад межлис давамарун патал Къачабек Аминовичаз. Гьуьрметлу балаяр, чи муаллимар, дугъриданни, квез чизвайвал, малум тирвал, 19 лагьай октябрди чи районда, чи мерkezда, райондин Кьасумхуьрел чӀехи мярекат кьиле физва, талукь тир 90 лагьай йисаз, со дня образования. Ну, заз лугьуз кӀанзава, 90 йис лагьай вахтунда им сенке яш хьанвай, чагъда авай, хъсан къал инсандиз ухшарвай йисарикай язва. 90 йисан къене чи районда чӀехи дегишвилер хьана. Эгер чун тарихдиз килигайтӀа, 90 йисан вилик хьанвай кӀвалахар къенин юкъуз, има лап чӀехи, сад садахъ гекъиг тежедай хьтин дегишвилер я. Има мад сеферда лугьун лазим я, чи халкьдин, чи райондин халкьдин, чи жемятдин вилик акъвазна регьбервал тухванвай чи чӀехибурун чӀехи пай квазва и кӀвалахдик. ЧӀехи пай, заз, эгер чи цунурдал къе а мярекат кьиле тухузватӀа, гьахьтин мярекатар чи районда маса хуьрера, чи садикра, бахчайра, аялрин бахчайра кьиле физва. Ну, Цумуракай рахайтӀа, Цумур ихьтин чи районда чӀехи ихьтин тарих авай хуьрерикай гьамишанда. Цмур центр тир райондин вилик заманара, къенин юкъузни и Цмур чӀехи ихьтин гуьрчег, берекатлу ихьтин хизанри, инсанри и хуьряй акъатнава, и районда чӀехи пай кваз, и хуьруькай хъсан ихьтин гуьрчег, берекатлу хуьр жезва. Чаз ихьтин хъсан имарат яз и школа, чаз хъсан рекьер, хъсан ихьтин аялриз къугъвадай, чпин вахт акъуддай ихьтин чкаяр и так далее, има мад сеферда чи рухвайрин чӀехи месэлаяр жезва. Заз чизвайди я, Цмуррин хуьр Зиядин Эфендиеван хуьрерикай язва. Заз чизвайди я, Цмуррин хуьр чи чӀехи Шайдарин хуьрерикай язва. Заз чизвайди я, чи Цмуррин хуьр Герой социалистического труда Гаджимурад Темирханован хуьрерикай язва. Чи мад, мад ва мадни заз лугьуз кӀанзава, чи СултӀан буба, рагьмет хьуй, Тагирбеков, сагьиб я са шумуд ордендин, Дербентда кӀвалахна. ГьакӀ и вахтунда, гьуьрметлу балаяр, квез, куь гележег паталди чна зегьмет чӀугвазвайди я, чакай хабар кьазвайди я. ГьакӀ куьгани ихьтин чӀехи хьайи вахтунда хъсан чи ватан хуьдай, чи лезги чил хуьдай, ихьтин берекатлу гуьрчег чилер хуьдай ихьтин хъсан векилар хьурай. Гьар са патай атай мугьмандиз ихьтин чи берекатлу лезги чилер акур вахтунда абур гьейран хьана хъфизвайди. Неужели квез ихьтин хъсан, ихьтин, неужели ихьтин хъсан чкаяр ава лугьуз, это, вил галамаз хъфизвай инсанар ава. ГьакӀ вахтунда чна чилер хвена кӀанда, чна гьа тарихдиз килигайвал, чаз чизвайвал, чна дамахизвай тир кӀвалахдал, са дамах, дамахдихъ галаз, чна хъсандаказ кӀелун, хъсандаказ гьар са кӀвалахда иштирак авун, хъсан берекатлу хизанар кутун, гьам чи викӀегьвал я. Мад сеферда заз чи Нариман Шамсудинович патай, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, чаз виридаз мубарак ийизва за квез, чандин сагъвал хьурай, хизанда бахтар хьурай, веледрикай рикӀиз регьят хьурай, и веледарни чи рикӀер шадардай веледар хьурай. Райондин тарих дегь заманрилай инихъ алакъалу я. 1929 лагьай йисуз Куьреда Кьасумхуьруьн район арадал атана. Зи кьилин дамах, зи хушбахт райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар гун дуьшуьшдин кар хьанач. Вири дуьньядиз машгьур лезгийрин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейман баркаллу рухвайрикай сад я. Ам и гьуьрметдин тӀварцӀиз гьакъисагъвилелди лайихлу хьана. 1969 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн райондиз гьукуматдин къарардалди СтӀал Сулейманан тӀвар гана. Зи такабурлу район арифдаррал, шаиррал, генералрал, гьакимрал машгьур я. Еке дамахдивди чна кьазвай тӀварар куь гурлу капаралди тӀалабзава руьгьламишун. 20 лагьай асирдин Гомер, лезги халкьдин шаир СтӀал Сулейман. Вири дуьньядиз машгьур алим Алкьвадар Гьасан эфенди. Лезги чилин къагьриман хва Гьажи Давуд. Чна вирида дамахзавай лезги хва Имам Яралиев. Илимрин рекьяй профессор Гьамидуллагь Исмаилов. Чи ватандин вафалу рухваяр, генералар тир Шайдаев Мегьамед Гьанифа Гаджибалаевич, Шайдаев Гаджикъурбан Гаджибалаевич, Шайдаев Рагьман Гаджикъурбанович. Чи хуьруьн райондин даях Марат Магомедович Шайдаев. Зи хайи район тӀвар-ван авай бикейрални тафаватлу жезва: илимрин профессор Гюльнара Магомедовна Шайдаева. Сафият Эскендерова, Рена Эфендиева. Чи такабурлу, чешнелу райондин регьбер, чи намуслу хва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. И тӀварар чавай мадни ва мадни давамар жеда, гьуьрметлу иштиракчияр. Сегьнедал теклифзава ругуд лагьай классдин ученик Алибеков Мамед, мани «Лезгияр». Чи лезги чилер акурла зи рикӀ шад жеда, чи лезги дагълар акурла зи рикӀ шад жеда, чи лезги къуват акурла зи рикӀ шад жеда, чи лезги ватан акурла зи рикӀ шад жеда. сельсовет, 32 хуьр, 48 хуьруьн майишатдин чилер, 1051 фермеррин майишатар ва 1787 хсуси майишатар ава. Винидихъ чна гьисаб акьур хуьрерикай, чи райондин тарихлу тӀвар-ван авай, вичихъ хъсан тарих авай дерейрикай сад Цмурин хуьр я. Цмурин хуьруьз еке тарих, вичиз хас тир кьетӀенвилер, лишанар ава. Хуьр виликдай чкӀар, къалкъамар ва чӀуру салар лугьудай чкайрал алайди тир. Алай вахтунин хуьр инал алаз 300 йис кьван хьанва. Еке ва баркаллу тарих авай хуьр хьиз, Цмурар Лезгистанда къанажагълу рухвайрални рушарални машгьур хуьрни я. ИкӀ, лезгийрин тӀвар-ван авай писателар Алибек Фатахов, Зияудин Эфендиев, РСФСР-дин лайихлу пианист Рена Эфендиева, генералар Мегьамед Гьанифа, Гьажи Къурбан ва профессор Мегьамед Шайдаевар, алимар тир Гуля Шайдаева, Агьмад, Надир ва Маркс Эфендиевар, Ферзяли Къурбанов, Гуьлпери Тагьирова, Сефият Межидова, Социализмдин Зегьметдин Игит Гьажимурад Темирханов, гьукуматдин премиядин сагьиб Гьажи Мегьамедов ва масабур и гъвечӀи хуьруьн дамах я. Шайдаеврин хизандин куьмекдал хуьре цӀийи мектеб, гъвечӀи тупунал къугъвадай майдан, аялар къугъвадай гьаят, кьуд мертебадин кӀвалер, 40 гектар чиле шуьмягъдин багълар кутунва. Хуьр патал, халкь патал баркаллу кӀвалахар ийизвай Шайдаеврин хизандал цмурвийри дамахзава. Алай вахтунда Цмурин жемятдин къуллугъда хуьруьн администрация, культурадин кӀвал, фельдшервилин пункт, алакъадин отделение, юкьван мектеб, туьквенар акъвазнава. Вуч гуьзел я Цмурар! Зул алукьдай береда шаксуз авач маса хуьр гекъигай и дереда. Машгьур ксар, алимар, писателар, шаирар гайи экуь дуьньядиз макан я Цмурар. Къенин шадвилин мярекат давамарун патал гаф гузва агъсакъалрин кьил Алисултанова Зуьлгьижат Салмановнадиз. Балаяр, школадин учительницаяр, учителар ва атанвай райондин агъсакъалар. Квез виридаз гьамишанлугъди шадвилерал къведай югъ акурай. Чун гзаф рази я и крарал. Нариман Шамсудиновича гзаф и крар, зун са ругуд-ирид йис я чаз гам амач, я чаз чухур амач, я чаз гъалдай кар амач. Чи кеспи телевизордик килигун хьана. ГьакӀ хьайила, и чна яб гайивал и крариз гзаф разивилер хьана. Чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, муаллимрикай философар, гигантар, хъсан ксар хкатзава, воспитательницайрикай залуди муаллимар хьана. Абур аялрикай лап чӀехи ученикар, ученицаяр хьана. Зун гзаф рази я и кардал, и крар акурла, и Нариман Шамсудиновича и крар вири гьадан къуватдал, райондин вилик кьиле авай агъсакъалрал, вири гьабуралди жезва. Чан балаяр, куьн гзаф шад хьухь и крарал. Чаз са югъ акур туш. Чна са перем чуьхуьз, няниз пакамаз кьуриз школадиз, чна ири лагьай класс кӀелна. Чаз муьжуьд лагьай класс кӀелдай къуват хьанач. Чун гьакӀ хьайила амукьна, квез, я Аллагь, куь кьиле рагъ хьуй, куь цав хьуй, квез хъсандиз икӀ агалкьунар, и чи хуьруькай шегьер авунвай Шайдаеврин хизанриз ва райондин вири чӀехибуруз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чухсагъул гузва зи патай, и зи кьуьзуь папун патай за гзаф. Квез атайбурузни, я Аллагь, рикӀин шадвал хьурай. И райондин, СтӀал Сулейманан райондин 90 йис хьана, гьа и 90 йис квез хьанвай мад гьа 90 йисар мад хьурай квез. Чан сагъвал хьуй, рикӀиз регьятвал хьуй, виридаз бахтлу хьуй, и балайри квез шад хьухь. И крарал. ТӀебиатдин вичин гуьзелвал чи хайи райондихъ галаз пайнава. Кьуд пад дагълар, вацӀар, тамар, на лугьуди, санлай къачурла, вири район къужахда икӀ хьанва. Килигуниз лайихлу чкаяр чи районда гзаф ава. Ял ядай чкаяр, гьам гахьтин ричал ятар, цавун аршдиз каш хьанвай минараяр, ибур вири чи хазина я. Нубатдин гаф чна гузва чи рикӀ алай учительницадиз, Гуьлпери Мирзевалаевнадиз. И межлис мубаракрай, чи райондихъ, чи халкьдихъ еке агалкьунар хьурай, гьа ихьтин суварар чаз мукьва-мукьва хьурай, вири чан сагърай. Гила са гъвечӀи ихьтин мани лагьана. Куьн кьакьан хьуй кьакьан дагълар, кӀани кайфиз муркӀад ятар. Куьн кьакьан хьуй кьакьан дагълар, кӀани кайфиз муркӀад ятар. Квез и межлис мубаракрай, межлисда авай азиз дустар. Квез и межлис мубаракрай, межлисда авай азиз дустар. Куь гьар са югъ хьурай сувар, 90 хьанвай яшар. Куь гьар са югъ хьурай сувар, 90 хьанвай яшар. Квез и межлис мубаракрай, районда авай азиз дустар. Квез и межлис мубаракрай, районда авай азиз дустар. Тракторди цанар цадай Дагъустандин кьакьан чуьллер. Тракторди цанар цадай Дагъустандин кьакьан чуьллер. Куьн рикӀелай гьикӀ алудда, Кьасумхуьр гьакьван иер. Куьн рикӀелай гьикӀ алудда, Кьасумхуьр гьакьван иер. Азиз тир дустар, СтӀал Сулейманан район дугъриданни чна вирида дамах авуниз лайихлу ватан я. Ам чи намус, дидед чӀал, чи гъейрат я. ЧӀал квадармир шиир кӀелда муьжуьд лагьай классдин ученица Темирханова Аминади. Гьарай, эллер, лагьана квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидед чӀални икьраб хьанач чина, бубад ватан арха лугьуз жеда куьн. Хъсан кар тир дуьньядивай гьар жуьре чӀалар вири чир хьун тир им бахт еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунайтӀа, миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, унданиз лагьайла. Дидед чӀални арха кечир тахьайла, багъри маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз. Чаз лезги чӀал чизмач лугьуз иердиз, миллетди чир, бес гьибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз жеда куьн. Чи халкьди са шакни алачиз, зи хайи район мадни вилик тухудайдахъ чун кӀевелай инанмиш я. Шиир «ГьикӀ дамахдач СтӀал Сулейманан райондал» кӀелда кьуд лагьай классдин ученик Магомедов Насиба. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са хуьр са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьер хьиз, гьикӀ дамахич Сулейманан райондал. Ричал, меве, ятар вичин девлет тир, купӀун ятар гуьрчегвилиз женнет тир, Латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахич Сулейманан райондал. Гьар са рекьяй машгьур. Сулейманович, Сулейманан район. Чи багьа мугьман, чи райондин корреспондент Хазран Кьасумоваз гузва чна. Гьуьрметлу школадин муаллимар, аялар, зун инал гзаф шад я къе куь школадиз атунал, инал ихьтин кӀелай шиирдин цӀарарни абур зи шиирар къачунвайбур гьикӀ дамахзава чи районда лагьана. Гьакъикъатдани чи районда дамахдай крар гзаф ава. За 28 куплет кхьена, инал фикирар авурла килигайла хуьрериз, чи хьанвай дегишвилериз, са ктаб кхьейтӀани, роман кхьейтӀани тӀимил яз аквазва. Инал чи ведущийри тӀварар кьуна, са и Цумури хуьряй акъатай ксарин. Гьабурни заз чиз гзаф я. Районда дамахдай крар чи гзаф ава. Зани и шиир кхьидайла, эвел башламишайди хуьрерикай кхьиз. Гьелелиг за и амма хуьряй акъатнавай машгьур ксар авайди я. Идан давамар хъийизвайди за, гьа машгьур ксарин тӀварарни кьазвайди я. Заз кьве гаф лугьуз кӀанзава чи райондин газетдини алатай йисан ноябрдин вацралай башламишна рубрика ахъайна вичин газетдин чинра. Гьа рубрикадик кваз чна гузва санлай райондин тарихдикай, и кьилдин хуьрерикай, машгьур ксарикай. За и куь хуьруьн Цумур хуьруькайни макъала кхьейди я. Гьелбет, макъалаяр хуьруькай гзаф акъатайди я. За интернетра гьана къекъвейла, за цӀийи делилар гьат кьуна. И хуьруькайни за ам кхьейди хъсан макъала. Заз инал и жуван абур, эхиримжи са пуд куплетдал куьтягь хъийиз кӀанзава. ГьикӀ дамахдач Сулейманан районда лагьана, им пуд куплет эхиримжи. Сергьят хуьрела баркалладин кар авур, чи Радима игитвилин тӀвар къачур, гьич садани леке къведай кар тавур, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьам тарихни пак чкаяр 20 авай, дуламасин макьарин вир мад авай, яшни вичин 90 хьанавай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЧӀални тарих хуьзвай пакдиз даиман, кьиле авай чи алим хва Нариман. Йикъалай юкъуз вилик физвай зи макан, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Дамахда за, дамахда за райондал, заз играми, заз багьа тир райондал. Чухсагъул. Сегьнедал теклифзава Дом культурадин директор Нуралиева Мусинат Рамазановнадиз. Гьуьрметлу хизанар, хуьруьн жемятар, школадин аялар, зун къе шад я инал ихьтин мярекат тухунал, квелай Аллагь рази хьуй, кӀвалахар авур. Чахъ агалкьунар самбар хьуни, чи райондиз хтайла, чи район акурла, зи рикӀиз гзаф шад жезва. Заз гьа хуьряй зун акъатайди ятӀани Кьасумхуьрелай. Заз фейила гьа чкаяр чир тийиз, гьа чкаяр самбар ава. Гьана хьанвай паркар, гьана хьанвай аллеяяр, гьана хьанвай дегишвилер акурла, чи рикӀ шад жезва. Чан хва Нариман, чун гьикьван шад ятӀа и кӀвалахрал, вун Аллагьди гьакьван шад авурай, рикӀиз регьят хьурай. За гила чи Лезгистандиз са мани яда квез, чун лезги халкьар тирвиляй. Зи Лезгистан, вун агъзуррин рикӀ алай чи макан я. Зи Лезгистан, вун агъзуррин рикӀ алай чи макан я. Рутул район ви кьиле алай баркалладин бармак я. Рутул район ви кьиле алай баркалладин бармак я. Къуба пад ви эрчӀи пад, Куьре пад ви чапла пад, Шашбуз дагъ ви эрчӀи къуьн, Кетен дагъ ви чапла къуьн. Аквазвани сивяй я хьиз катай туьрквер, къачагъар, аквазвани сивяй я хьиз катай туьрквер, къачагъар, Деникинан хура дагъ хьиз акъвазнавай къучагъар, Деникинан хура дагъ хьиз акъвазнавай къучагъар. Къуба пад ви эрчӀи пад я, Куьре пад ви чапла пад, Шалбуз дагъ ви эрчӀи къуьн я, Къуба Мурадин эрчӀи къуьн. Чна рикӀин михьивилелди гаф гузва чи райондин мярекатдин тешкилатчи Венера Ханвердиевнадиз. Цмурин хуьруьн агъсакъалар, гьуьрметлу Цмурин школадин коллектив, балаяр ва атанвай чи мугьманар. Къенин и суварин мярекат Цмурин школади тухузвай чаз гзаф бегенмиш я. Чухсагъул квез, аферин коллективдиз, къенин и мярекатдин организаторриз. Лап хъсан мярекат гьазурнава. Гьа ихьтин мярекатар чи районда вири школайра кьиле физва. Лагьана кӀанда, физвай мярекатарни чеб хъсан бине авай, хъсандиз гьазур хьанвай мярекатар я, квез абур чи Кьасумхуьруьн телевиденидани аквазва жеди. Лагьана кӀанда, чна и суварин къаршидиз, 90 йисан райондин юбилейдиз, чна управление образованиядин пландин бинедаллаз гзаф гьар жуьре мярекатар тухванва. Лугьуз кӀанзава заз Цмурин школадин аялриз и тухвай мярекатра ихьтин агалкьунарни хьанва, лагьайтӀа чна проектно-исследовательская работа тухвай тир чна, райондиз посвящённый, акъатнавай, хуьряй акъатнавай хъсан инсанриз, тарихдиз посвящённый гьахьтин исследовательская работа чна гьазурнава, и куь школадин ученица, кӀуьд лагьай классдин Ягибекова Хадижади гьана сад лагьай чка кьунвайди и проектно-исследовательская работада. Мукьварал чи кьиле фейи кьве конкурс хьана, чи хъсан альбом ва хъсан стенд. Гьамани чна бахшнавай тир 90 йисан райондин юбилейдиз. Лугьуз кӀанзава заз, къе чна гьа конкурсдин нетижаяр къачунва, и шадариз кӀанзава заз куь коллектив, квез школадин стенддай хьанва кьвед лагьай чка, и альбомдай хьанва пуд лагьай чка. Мубарак хьуй, генани агалкьунар хьуй, сагърай куьн, чи райондихъ еке агалкьунар мадни жедайди чна еке умуд кутазва. Чандин сагъламвал, кӀвалера хушбахт гьава, хуьрера мублагьвал хьурай. Яшамишрай СтӀал Сулейманан район!